Вӗрентӳ тытӑмӗн пахалӑхне ӳстерес тӗллевпе республикӑра тӗрлӗ проектсем пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – шкулсене автобуссемпе тивӗҫтересси. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри шкулсене ҫӗнӗ транспорт уҫҫисем пачӗ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва шкул ачисем, вӗрентекенсем, сумлӑ хӑнасем хутшӑнчӗҫ. Тухса калаҫакансем хушшинче Раҫҫей Федерацийӗн хоккей президенчӗ Владислав Третьяк та пулчӗ. Пӗтӗмпе кӑҫал республикӑри шкулсене 17 автобус уйӑрса панӑ. Кашни транспортра ГЛОНАСС спутник навигациллӗ тытӑм пур. Вӗсем пурте хӑрушсӑрлӑх енчен паха та шанчӑклӑ. Паянхи кун тӗлне пирӗн республикӑра 300 ытла шкул автобусӗ чупать. Ҫулсеренех вӗсен шучӗ ӳссе пырать. Ҫак транспортпа 600 ытла маршрутпа 12 000 ытла шкул ачисене турттараҫҫӗ. Автобуссене ҫӗннисемпе те вӑхӑтрах улӑштарса тӑраҫҫӗ. 2015 ҫулта шкул автобусӗсене ҫӗнетес тӗллевпе хыснаран 27 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.